Unta charon. Ang pagana sa works or work? Halang-halang. Charon, mami kayo halang. Sino? Maka-high blood na ba na uwang? High blood. Si Charon, maka-high blood. Kakak, wala? Ay, pagkaunan na uwang, maka-high blood. Lagi na. Hindi high blood. Taka mo ka high blood si Charon. Saka nga mo high blood si Charon. Grabe pa na. Grabe ka nag-fats, oy. Pats ka diha. Ikaw, imor, manahuna ang high blood si Baboy Charon. yun, baboy na. Taka mo lang ka. High blood. Si Charon, maka-high blood. Saan, ingon. Ito ka ingon ko. Maka-high blood. Wala rin kung high blood. Gali ko. Ay, grabe nag-fats, oy. Pats, big pats. Taka mo lang ka. Si Charon, maka-high blood. Taka mo ka diha. Saka ingon mo. Ito ka, doktor ka. High blood. Lagi na, maka-high blood. Ayun na, ayun pa dahil Taka. High blood ko diha. Maka-high blood na bagitan. Di lagi, si Charon, maka-high blood. Taka mo lang ka. Kasi ingon mo. High blood ko diha. Man naman kayo kung ikaw na ng chicharon. Dili lagi maka-high blood. Siya ingon mo maka-high blood ng chicharon. Taka mo lang ka diha. Siya ka doktora ka. Taka mo lang ka. Maka-high blood. Lagi ng chicharon. Dili lagi. Sino ko ingon maka-high blood ng chicharon? Sa high blood Tawar ba kaya? na high blood na magali ka, oh. Sa high blood kita ba ka na suko ko? Taka mo ka diha. Sorry high blood Na ha. maka-high blood ginang chicharon. Suko na lang ko na. High blood sa chicharon.